Abu yang mulia, teungku-teungku sekalian yang dirahmati Allah. Bunoe Abu peugah, nampak kudrah, iradah dan lainnya bak alam. Jadi, kalam pakiban nampak bak alam. Ya. Kemudian Quran nyan geupeugah kalam Allah. Hana meuhuruf, hana meusuara, sedangkan bak Quran meuhuruf. Kemudian Quran nyang ka brok, Teungku, nyang han jeuet tabaca lé nan, nyan pakiban cara jeuet tatot atau tatanom. Saboh teuk Abu na geukheun watée geubaca lé Bilal uroe Jumaat, apabila geuék khatib ateueh mimbar, han jeuet tabicara. Meunyoe tabicara, nyan lagha. Maka fala jumu'ata lah, hana Jumaat. Sedangkan khatib barô geuék gohlom geubaca khutubah. Nyan kiban, Abu? Ka. Persoalan, "Idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala yatakallam." Kasa. Yang kedua, Quran nyang ka rusak, kiban tindakan. Dua. Yang keulhée adalah Quran nyang ka na nyan peue nyoe kalam Allah, peue kon ka na meuhuruf. Nyang keupeuet teupat toh deuh kudrah Allah Taala bak alam. Nyoe meunan pih? Peuet phon. Fa idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala yatakallam. Tuan, nyan makna, saban makna lagée wala taqrabus salata wa antum sukara. Allah menyatakan dalam Quran, "La taqrabuz zina, la taqrabus salata wa antum sukara." Ya. Artinya, meunyoe taneuk seumayang, bék dalam posisi mabök. Gata bék tadekati la taqrabuz zina, Teungku. Jauh sebelum tamong di dalam tujuan, maka jalan ka geupeursiap, Teungku. Ék khatib ateueh mimbar ka geupeursiap, la yatakallam. Kon kira-kira watée alhamdulillah baru yatakallam. Tapi jauh hari geupeursiapkan. Pakon keu meunan, "Wa may yatakallam faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah." Peue atra lagha? Makna jih pakri, apakah payah ulang Jumat? Atau lagha, kira-kira jih hana padit na keuntungan keu ureuëng nyan. Nyan pih gohlom na jeulaih nyang kira-kira tapeugah pengertian jih. Yang jelas, di lôn tuan, "Wa idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala yatakallam," ini adalah aba-aba. Fala yatakallam nyang geularang atau memang mengalihkan perhatian bék keu laén? Salah saboh daripada sebut fala yatakallam, di lôn tuan makna jih kon peugah haba nyang jeuet niko. Teungeut pakri. Jih ci niko. Kon nyan teungeut pakri, bom sabah na pri-pri niko. Tuan nyan cit makna niko. Pakon karena fala yatakallam, karena bak ibarat laén, geuyue isra kah? Geuyue perhatikan. Deungon teungeut, deungon tameumot, deungon pikir tau, tateumé perhati saja niko. Peue tapeurati tanyoe iéleumé leubeh rayeuk iéleumé tanyoe. Kon nyan geuyue peurati, takot salah tu. Di beureulah éh na jiteupeue, maka di tanyoe nyang teupeue, teuh salah na soe teugôn tu. Meunyoe nyan ketimbang geutanyoe nyang teupeue ngon ureuëng biasa, leubeh geutanyoe teupeue jeuet meugadôh niko. Pakon di ureuëng awam hana geuteupeue ka salah, Jumat bateue saboh tu. Geutanyoe tateupeue meunyoe hana tapeuingat tu, nyan teungku ka salah bacut. Maka meunyoe nyan, antara ureuëng nyang leubeh além ngon ureuëng biasa, tentu leubeh hak isra ureuëng além niko. Karena risiko untuk isra untuk meunan i'lam niko. Di ulôn tuan meunan niko satu. Yang kedua, Quran nyang ka rusak, ho tapeugét, kiban tapeugét tindakan. Ban dua pun niko. Apabila sebelum sifat tersebut dia benda yang muhtaram, benda yang terhormat, kan? Quran itu benda yang wajib hormat, karena kalam Allah. Maka sama dengan tacok tindakan apabila hana pakai dengan terhormat. Dijih terhormat. Ante tacok tindakan hana pakai, dia penuh dengan hormat. Dijih benda hana hormat, Anta tacok tindakan untuk hana taneuk teumeung gleh deungon hana padit na peureulée jaga horeumat. Nyan muphom teungku. Manusia benda makhluk terhormat. Anta lheueh meuninggai, talayani dari seumanoe pulan-pulan harôh dengan hormat. Manok hana terhormat, anta lheueh maté jih. Tatanom jeuet, tatiek meunan pih jeuet, taböh lam parék pih jeuet ka. Jadi pelayanan hana meusti terhormat nangko. Meunyoe meunan, tapeugét kiban terhormat, tatiek hinan barangkapat, ék terhormat? Han. Tatot ék terhormat? Han. Meunoe ék terhormat ketimbang dua po terhormat nyoe. Nyoe keu meunoe nangko. Tacok tatot hana terhormat nangko. Walaupun kira-kira untuk bék terganggu ureuëng cok ureuëng mat. Tapi lam le-le po na terhormat tabalot, taikat bak kreueh, tatiek lamon nangko. Ka hana soe ganggu lé nangko. Nyang lamon ie, man nyang mon ie jameun, jinoe kapét pat tacok mon nangko. Nyang laén hukôm lé nangko. Ya. Ataupun semacam tu taböh lam krueng nangko. Tapi le that ureuëng teumé lam krueng bak geujak meungkot geuteumé kira-kira jih guni Quran tuha. Meunyoe bak geutanyoe saboh rumoh ka nyoe, bak dayah-dayah teumpat beuet kan jai that nyang ka rusak tu nangko. Tuan-tuan leubeh gét. Hana mungkin lagée nyan nangko. Leubeh gét takeubumikan, tapi bak teumpat nyang kira-kira terhormat, hana iplueng-plueng ureuëng. Nyoe kon musti lôn tuan, simbol jih pakri. Quran benda nyang terhormat. Apabila di jih ka troh bak masa hana pat tapakai lé, tapeugét tindakan dengan cara yang terhormat. Kiban terhormat, itu terserah. Nah, dua. Yang keulhée adalah Quran nyang na di sinoe, nyan kalam Allah. Kalam Allah laisa bisautin wala harfin wala, wala, wala. Ha, kemudian itu nyang la sautun wala, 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 putra, kalam Allah nangko. Kalam Allah nangko. Sedangkan adalah nyang geupeugah hana huruf kalam Allah nangko. Ha, lalu kemudian nyang teuh Quran, Al-Munazzal. Ya. Keunyoe Quran nangko munazzal, tantu nuzul Quran nangko. Meunyoe ka munazzal sama dengan jih kana kaifiat. Kana peutreun, kana, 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 kana jih. Jadi meunyoe ka munazzal, pakon geukheun nyang geukheun Quran? Dikarenakan karena bak jih kana tanda-tanda nangko. Karena kana peunan alamat yang menunjukkan dia di dalam saboh macam makna, di luwa saboh macam makna jih. Sehingga adalah khilaf di hukum. Terjadilah khilaf bak menyatakan Quran makhluk ngon kon. Woe kepada apa terjadi kepada Imam Ahmad bin Hanbal nangko ka. Beliau ada dipertanyakan Quran makhluk, bertahan kon Quran makhluk. Pakon hana kheun Quran makhluk? Neutakot nyang icok muphom lé ureuëng awam Quran kon makhluk. Padahai dalam sisi laén, ureuëng kheun Quran kon makhluk. Ureuëng kheun Quran makhluk, han jeuet keu kafé nangko. Ureuëng kheun kalam Allah makhluk, jeuet keu kafé nangko. Pat beda nangko. Karena maksud dengan kalam Allah yang laisa bisautin wala harfin itu kalam azali. Kalamun yaitu sifat kalam, sifatun karimatun qaimatun bidzatihil aliyah. Nyang hinan nyang laisa bisautin. Adapun Quran nyang kana di sinoe keunoe, nyoe adalah pengertian. Artinya, makna bék cok atra gob, makna bék peubuet salah, bék na bék poh gob pakri, maka lahé teuk la taqtulu auladakum. Nyoe adalah mu'abbar an. Mu'abbar an nangko. Dan nyang keudua, huruf nyang na jih bak Lauh Mahfuz nangko. Bak Lauh Mahfuz kana huruf Quran tuléh nangko. Bukét Kaf peugah saboh huruf. Pun menunjukkan na huruf nangko. Tapi nyang geupeugah nyan adalah itulah Quran. Kon kalam Allah. Nyoe nan kalam Allah laisa bisautin wala harfin wala wala. Quran adalah pengertian jih pakri. Saboh kira-kira kalam Allah nyang geupeugét saboh pengertian makna, kemudian untuk maklum kiban makna, yusamma Qur'anan. Karena ka nuzul. Man di nyoe pakri sebagai penghargaan, han jeuet takheun Quran makhluk. Han jeuet kheun Quran makhluk. Namun dia tulisan na tutong, na barô, na angeuh, na bulut. Tetapi menghormat ma fil huruf. Nyoe nan, Quran adalah saboh lafaz, kheun meunan geutuléh nangko, cit saboh lafaz. Nyang itunyok kepada saboh makna, maka makna nyang itunyok dalam huruf jih, itulah karena memandang kepada isi nyang dikandung lé Quran, maka payah takheun di jih kalam Allah. Memandang kepada tulisan jih, maka geukheun di jih Quranan. Meunan sang di lôn tuan nyang ingat. Dan nyang keupeuet adalah pat deuh taeu kira-kira Allah deuh teuga. Deuh teuga kon teuga nangko. Lagée tapeugah bak ureuëng nangko. Deuh teuga, ante nampak di permukaan nangko. Alam dalam posisi adam mahad. Allah dalam posisi adalah wajib wujud. Pat tateupeue Allah nyang meusifeuet deungon teuga, takalon bak alam nangko. Jadi, deuh alam nyoe deuh teuga Tuhan. Kon deungon na alam nyoe na Tuhan nangko. Laén deuh, laén na nangko. Nyoe na nyang deuh barang nyang na. Hana deuh nyang barang nyan teutap na nangko. Hana deuh, tapi teutap na nangko. Sang meunan di dalam nangko. Ya. Itulah nyang tuan keumeunang idharan li khalqihi. Takzim wal ikraman kepada Abu dan kepada banmandum seluruh gurée nyang ka na disinoe. Lôn tuan mantong kureueng muphom, jadi Abu na meucikot bacut bunoe mengenai bak droe teuh na gob. Jadi nyang toh cit nyang droe teuh nyan. Karena nyan lôn rasa kureueng lôn turi cit. Óh lheueh nyan pakriban cara geutanyoe geukira sidroe-droe ureuëng nyan ka geuturi droe geuh dan ka geuturi Tuhan. Ya, benar. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Berangkat dari man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, nyoe keuh dari berangkat hinoe. Meunyoe droe teuh gohlom taturi, Allah gohlom taturi. Bahasa tersebut adalah bahasa man arafa. Meunyoe man arafa, nyoe bicara adalah masalah saboh dalam istilah nyang tertentu. Lagée bicara istilah makrifah nangko. Hanjeuet tapeugét istilah man arafa kenal. Makna biasa. Pakri cit kenal makna istilah nangko. Kenal makna istilah. Kemudian nyang toh droe teuh, bak geutanyoe na gob, maka lé geutanyoe teuh lé na meuhajat keu gob. Nyang neupeurtanyakan lé Teungku, meunyoe nan na gob, nyang toh droe teuh Teungku. Nyang toh droe teuh Teungku. Lôn tuan kheun nyang toh droe meunyoe bak kuéh timphan Teungku. Timphan nyang droe Teungku. Ya? Untuk na timphan, teupông. Teupông nyoe timphan ko? Kon. Nyan na di timphan keu teupông droe gob. Gob. Pisang. Nyoe timphan, bèk timphan meudara nyoe, timphan jameun lah takira nangko. Pisang. Teupông. U. Ôn. Ôn kon bahan, kon jih nyoe, kon gob, syarat nyan. Meunyoe kon gob pucôk geubalot tu ndak inan ni nangko, nyan syarat sagai nangko. Jadi sama dengan keu u, keu teupông, keu pisang ditimphan gob. Sebelum geutanyoe tamita bahan tersebut, ingatan lam ulèe nyoe 100 boh kheun Teungku panitia Abu Kaji, mè timphan teungoh. Pat geuboh tu? Na peureulèe keu timphan? Hana nangko, dak meusiribèe boh pih jeuet lam ulèe teuh. Lheueh tapeugöt singoh, kira-kira ubé na rayeuk, ubé na le tapeugöt meurot, karena nyan tabloe bahan. Lheueh tapeugöt nyan, nyan barô pat taboh. Nyang peureulèe keu ceupé timphan peue teupông ngon pisang nangko. Pane timphan pane peureulèe dah, nyang peureulèe ka pat taboh barokon nangko. Nyang peureulèe keu piréng, keu pirang, ôn peunan teupông ngon pisang. Ci keupinah teupông ngon pisang pinah ôn, tinggai timphan tok lam ulèe teuh nangko. Ya, ya. Nyan keuh, karena di jih bak timphan na gob, maka teuh jeuet keu timphan peureulèe. Nyang toh droe timphan, nyan keuh nyang droe peugah nyan. Insan hayawan naték nangko. Nyan insan hayawan naték pakri, hana peureulèe bak duek, hana peureulèe sapeue pih nangko. Nyan na barô taturi droe pakri. Ya, nyan na Allah Taala hana asoe. Allah Taala hana teumpat. Allah Taala hana bahan. Allah Taala hana ureuëng peujeuet. Nyoe meunan, nyoe. Pakon meunyoe na sang ngon geutanyoe nangko. Berarti meunyoe tapeugah ngon geutanyoe Allah Taala na bahan, droe teuh gohlom taturi nangko. Jadi makna kon taturi droe meunyoe na lôn Teungku Pulen bin Pulen meunoe rayeuk meunoe itam. Allah nyoe ka lagèe lôn. Kon meunan makna nangko. Jadi makna man arafa taturi kiban wujud droe teuh lagèe nyoe. Kemudian kiban wujud Allah hanjeuet lagèe nyan. Pakon keu jih hanjeuet lagèe nyan? Karena harus mukhalafah antara khalik dengan makhluk. Ya. Untuk tahap awai lé lam pertanyaan tersebut, meunan lôn tuan jaweueb. Terkecuali keumbang di ateueh pertanyaan, ateueh jawaban nyang kana nyan. Nomor 4, saboh kalimat, "Man qala la ilaha illallah wa maddaha." Sibarangkasoe dikheun kalimah la ilaha illallah dan dimat ia, hadamat lahu, neupeuruntoh lé Allah Subhanahu wa Taala, arba'atu alfin alfin, 4000-ribée daripada dosa, daripada dosa rayeuk. Teuma bak meucikot wa maddaha kiban tabaca kalimah la ilaha illallah nyan, sehingga mangat geuhapus dosa 4000-ribée daripada dosa rayeuk. Man penjelasan daripada la ilaha illallah nyan peue? Beumuphom arti dilée, beumuphom daripada hurufnya, dan beumuphom daripada maknanya. Mungkin nyan sebagai pertanyaan, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. "Man qala la ilaha illallah wa maddaha hudima," hingga akhir. Soe nyang kheun kalimah la ilaha illallah wa maddaha, cara baca adalah dengan memang aturan, maka keu ureuëng tersebut neupeugadôh lé Allah Taala, neureuloh lé Tuhan desya adalah sekian-sekian, ribée-ribée kon juta makna jih. Keusimpulan jih, seubot juta kon hukôm, le makna jih. Jai that. Keusimpulan jai that. Peue makna maddaha? Nyang peurtama, wa maddaha bak kalimah itu sendiri. La takaji putra nafi atau taraji. Lam keu na dua. Na la nafi, na taraji. Walaupun la, lam laén teungku. Bentuk bacaan dilée. La bak la'allakum, lam taraji. La'alla. Tapi la bak la ilaha, peue la? La nafi, peue taraji? Sudah, satukan dulu. Kon taraji. Pakri cit nafi. Kiban huköm bacaan la nafi ngon bacaan lam taraji? Nyoe dalam huköm adalah qiraah. La nafi bacaan dia bil maddi. Tah. Nyang keudua, lafai Allahu, la ilaha illallah. Allah itu satu lafaz. Dalam Allah na alif, la, Allahu. Itu juga na mad. Kalau demikian, mad nyang na bak la, mad nyang na bak Allah, dia apakah merupakan mad tersebut mad wajib atau kon? Mad wajib. Ubena ukuran mad wajib? Ureuëng Aceh kheun saboh aleh kan? Nyan man qala la ilaha illallah wa maddaha. Na payah geujak peugah nyan keuh? Nyang phon ilée, na payah peugah beuna saboh aleh tadi? Hana payah peugah, cit memang bawaan di jih. La, bawaan di jih. Cuma meunyoe cit geupeugah, geupeugah nyan tateupeue sagai. Allah bawaan, meunyoe geupeugah nyan tateupeue sagai. Meunyoe meunan, di ulôn tuan, dua versi wa maddaha. Saboh macam teusurot bak ureuëng wa maddaha bék sampai gadôh saboh aleh. Saboh macam nyang kira-kira wa maddaha, nyang ateueh sampai nyang peugah pih. Di ateueh saboh aleh niko. Meunyoe meunan, apakah wa maddaha saboh aleh atau di ateueh saboh aleh? Minimal meunyoe kureueng nibak saboh aleh, berarti lôn sang nyoe hana meuteumé hudima. Tetapi afdal saboh aleh ngon leubeh saboh aleh pakri wa maddaha. Maka versi nyang keudua, wa maddaha geuleubeh nibak saboh aleh. Meunyoe meunan nyang mamnu' pakri, baca jih hana troh meubawaan asli. Hana troh meubawaan asli. Bak la hana saboh aleh, bak Allah hana saboh aleh. Untuk putaran na saboh aleh, hana saboh aleh, bék teucok ngon huköm geutanyoe ureuëng fiqah, teucok ngon huköm ureuëng kari niko. Keudeh tadayang niko. Ureuëng jih leubeh kuasai lam sagoe nyan. Ét dub nan na saboh aleh, na, sama dengan sudah yusamma satu alifun. Meunyoe dub nan geukheun lé ureuëng nyan golom saboh aleh, sama dengan dub nan golom meubada bak takheun. Keunyataan di lapangan teuh tabaca lé geutanyoe umpama cit, bacaan tajam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan dumnan tatanyong bak ureuëng kari, dumnan na saboh lé. Peue jaweueb? Na, ka jeuet na. Kheun keu kari meunyoe dumnan kon saboh lé niko. Meusikhan kalau na, sama dengan jeuet. Ka tersentuh ngon pertanyaan nyan? Ka. Kemudian meunyoe takheun la ilaha illallah, la ilaha illallah sama dengan kan sabai takheun la'allakum. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. La ilaha illallah, la'an. Tapi panyang bacut la'allakum, ikheun ureuëng kan? Panyang bacut mantong la'allakum, ikheun ureuëng niko. Pakeucit la'al. Tangieng teuk kalimat la'allakum. Huköm la'allakum sesudah lam taraji. La'allakum tattaqun. Kebiasaan huköm ba'da adalah lam taraji, subut huköm ba'da lam. Tapi la nafi adalah nafi huköm ba'da lam. Nyoe meunan lam biasa meurumpok niko. La rajula fid dari. Artinya apa kri? Rajulun nafi lam dar. La'allakum tattaqun. Takwa subut bagi orang yang baca nyan. Supaya subut kamu menjadi muttaqin. Meunyoe meunan, la ilaha, barang sesudah la geuneuk menyatakan nafi atau geuneuk nyatakan subut? Ilaha geuneuk nyatakan nafi lé la atau nyatakan subut? Subut, mana kheun sah, saboh nafi saboh isbat ka? Ka. Meunyoe nan la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Rot keu ujong pakri. Nyoe bak bacaan niko. Hana si pribadi ureuëng niko. Secara bacaan, geuneuk peuseubut ma'bud bil haq nyang kon Allah atau geuneuk tulak ma'bud bil haq nyang hana bak Allah? Hanya nyang na bak Allah. Ma'bud bil haq hana nyang na bak Allah. Barô meuteumé nyan makna cara baca jih pakri. Bék la, bék la taraji. Meunyoe la taraji seakan-akan ma'bud bil haq na bak nyang kon Allah. Nyoe 180 derajat meutuka niko. Ya. Ka. Kemudian di akhé Dusuki niko. Di ujong kitab Dusuki geupeugah, meunyoe geubri ijazah, geutalkin ijazah lé sidroe gurée han geubi panyang la ilaha illallah, lé geutanyoe payah taikuti bék panyang, niko lah bak ujong jih. Nyan meunyoe geukheun bék han geubi panyang pakri, han geubi panyang leubeh daripada satu alif. Keu han geubi panyang la ilaha, la ilaha, la ilaha, ka meunan niko. Jih sikai urusan gobnyan niko. Ka urusan gurée, jih bawaan droe niko. Mat wajéb keu ka? Bawaan droe niko. Jadi meunyoe meunan, ateueh paham la ilaha illallah. Berarti lagée droe niko. Kamoe ada niko. Maka deungon kareuna nyan di ulôn tuan niko. Ulôn tuan deungoe neupeugah tahqiq lam sagoe nyan watée beuet-beuet bak tu, kiban makna mad daha bu. Maka sama macam tu na silsilah panyang. La ilaha illallah. Sama macam tu asai bék gadôh mad wajéb. Ya, dan peumeuphom di bawah mad wajéb itu hana jeuet. Mat kiban zikir tanyoe, ya, tergantung tanyoe niko takira kali. Oh, dunoe kana mad wajéb. Alhamdulillah, kai mat lé labét. Dunoe hana mad wajéb. Nyang bék ikut-ikutan niko, kana lôn deungoe ureuëng awai tajam, ilôn pih tajam, nyang kaya jeuet niko. Dua macam tuan deungoe. Man kana dua macam tuan deungoe, takalon di dalam praktek niko, dalam praktek niko. Ya. Jalur nyang lahé melalui krueng kalé panyang niko. Cit niko peurati jih. Jalur nyang lahé radeh. Ban dua-dua beutôi jalur niko. Jalur nyang lahé rot krueng kalé, almarhum Abu Krueng Kalé, la ilaha illallah. Ya, jalur jih. Jadi, wa mad daha di ateueh mad pokok. Geutamah. Nah, kebiasaan jalur nyang lahé rot Abuya, asai bék iplueng, mad wajéb. Dua jalur niko. Geutanyoe sebagai pegangan bandua aneuk Abuya niko. Aneuk Abuya ngon aneuk Abuya niko. Ya, tergantung tanyoe niko. Sama dengan toh nyang ka tamiliki. Nyang hanjeuet bandua hana soe tanggong jaweueb meukleh sidroe tu. Nyang baik niko. Jadi meunyoe nan di ulôn tuan makna wa mad daha di ulôn tuan meunan niko. Hana muphom di dalam tafsir dengan hana muphom dalam jumlah na dua macam niko. Nyang geukheun dalam beumuphom peue, dalam tafsil peue di dalam jumlah. Nyang meunyoe dalam jumlah ka meumada. Lagée sidroe geutanyoe teutamong ngon imum watée uroe Jumat. Watée geubaca khutubah, nyan ka tateupeue nyan, nyan ka geutamong lam rukon khutubah nyan. Walaupun kira-kira hana tateupeue rinci, nyan keu pujoe, nyan keu seulaweuet, nyan pujoe nyan geumé deungon lafai mudhari'. Hana tateupeue nyan, pakri mulai phon alhamdulillah sampai lheueh nyan rukon khutubah mandum nangko. Nyan kheun teupeue dalam jumlah. Teupeue rinci, alhamdulillah, geupujoe deungon mubtada khabar. Sidroe teuk, nahmaduhu wa nasta'inuhu, geupujoe deungon kalimat nyoe nangko ka. Nyan seubeuna jih, nyang meumada na nangko. Teupeue dalam jumlah. Nyang leubeh göt, teupeue rinci nangko. Nyang dua makna la ilaha illallah, geuteupeue nyan kalimah nyan kalimah tauhid, laén bak Allah hana teumpat. Tapi kiban teumpat toh nafi, teumpat toh isbat, poh toh nyang hana, di dua nyan sang-sang adak hana troh keunan kon jeuet, hana troh keunan kon musti, hana troh keunan kon ureuëng Islam. Ha, geuteupeue kalimah nyan adalah kalimah. Man beda lagée bunoe. Meunyoe sidroe ureuëng hana geuteupeue kupi, kupi, tapi hana, tapi teukeun geuteupeue, geuteupeue nyan nangko. Meunyoe ibot ié teh kheun bék nangko. Ibot ié putéh kheun bék, tapi geuteupeue kupi nangko. Ha, duna ka jeuet nangko. Teupeue lam jumlah nangko. Keu jeuet. Teuma padit droe ureuëng nyang na galak ilong asai kana adak hana leubeh, padit droe na ureuëng na nangko. Na dan na nyang leubeh, teutanyoe nyoe pat na, nyoe pat leubeh, droe tan piléh, ilong jeuet nyang kana mantong, padit droe na. Hana nangko teutap ilong jéh nangko. Man meunyoe jéh keupeuntengan jasmani tapeureulée nyang leubeh, keupeuntengan rohani beukah hana tacok nyang leubeh nangko. Nyoe ka teknik teuma nangko ka, teknik keureuja nangko. Cuman bék tapike tanyoe meunyoe jareueng, jareueng bacut treb that troh nangko. Karena 70 ribée la ilaha illallah ka han troh nangko. Ya, memang bék tapike keu troh, tapike keu jeuet ilée nangko. Bék tapike tajak u Medan keu troh, keu jeuet jak meunyoe hana peuriksa covid jinoe leupah teuh. Keu jeuet ilée nangko. Bék tapike keu troh nangko. Ya, barangkajan nasi nangko, barangkajan tajak jeuet, nyoe keunan atoran jak nangko. Man bit tacok keu atoran jak pakri, meuteun barô nangko peue teuma. Hai peue meuteun hana hu dima kan nangko bukan nangko. Karena bunoe nyong-nyong kan hu dima nangko, troh bak tujuan nangko. Hu dima ham deungon tu nangko. Ka ni. Cuma meunyoe nyang ék jaweueb aulia nangko. Nyang ék jaweueb aulia nangko. Teuma ka takheun ka itamong lam makam aulia. Teuma deungon tatanyong lé nyang ék jaweueb aulia, tatanyong teuka lôn nyoe nyan. Kon meunyoe kon bék jok droe nyan. Jok droe deh. Deungon tatamong bak makam nyan seumangat tatiru, meunyoe tatiru kira-kira jih kah na göt nangko. Makam maséng-maséng hana jeuet tacok lé geutanyoe nangko. Istilah di sinoe kheueh nyang biasa, nyang biasa hana lumpang nangko. Tagunakan lé geutanyoe adalah bahasa dan sikap. Bahasa ureuëng sufi hana jeuet tamumat lé geutanyoe nangko. Sabab pakon? Ureuëng Aceh kheun hai turi pancuri meunyoe kon pancuri nangko. Hana muphom istilah ureuëng sufi meunyoe kon ureuëng sufi nangko. Sagai nangko. Istilah ureuëng sufi nyang teupeue ureuëng sufi nangko. Geutanyoe kon ureuëng sufi tapeugét istilah ureuëng sufi sulet nangko. Pakon keu meunan istilah ureuëng Banda Aceh, ureuëng Aceh Rayeuk, anté kheun barôh keudeh nangko. Dan teupeue Bireuen anté kheun barôh keudeh u Kuala nangko. Man pakri cit, ho tajak. Banda Aceh barôh keudeh di ateueh. I Bireuen ho barôh keudeh nangko. Meunyoe han, bantu roh han beutôi nangko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi. Ya, lôn takzim kepada Abu, juga kepada seluruh gurée dan jadi, cuma na saboh pertanyaan dari ulôn tuan. Nyang biasa-biasa geutanyoe teupeue nyang bahwa apabila tinggai seumbahyang wajéb qadha. Jadi nyang ulôn tanyong, nyang ulôn ingin tanyong bak Abu, di saat ureuëng hana geuboh zakeuet fitrah, apakah na wajéb qadha? Na sama lagée huköm seumbahyang? Mohon penjelasan dari Abu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Tinggai seumayang wajéb qadha. Hana geuboh zakeuet fitrah na wajéb qadha nangko. Ya. Watée lôn sang. Ya. Hana beda nyan. Pakon wajéb qada bak seumayang? Karena di jih adalah merupakan talab amar ka hana tapeubuet. Man pakon bak zakeuet fitrah hana geupeugah wajéb qada nyan? Tapalé bak ureuëng, apakah memang fitrah talab amar? Na neuyue? Na. Maka sama dengan payah qada. Pakon han istilah dengan qada nyan? Pakon han istilah dengan qada? Maka dengan sendiri jih beda wajéb salat dengan wajéb zakeuet. Maka karena dua boh barang nyang wajéb beda, maka istilah nyang geupaké pih juga merupakan wajéb qada. Toh bukti jih, sidroe ureuëng nyang tinggai barang ngon Allah Taala utang, wajéb bayeue nyan. Pat leubeh umum. Na utang ngon Allah Taala, wajéb bayeue. Adakala nyang wajéb bayeue ittifaq. Adakala nyang wajéb bayeue adalah mukhtalafun fih. Nah, cuma pakriban bayeue. Ya, bayeue adalah soe nyang bayeue, nyang bayeue soe nyang mutang. Kemudian ureuëng nyang kon ureuëng mutang bayeue pakri, nyan ka laén bab nyan teuk. Laén bab nyan. Bayeue wajéb, pat geucok bak tarikah. Kemudian teuntèe bak salat pakri. La tuqda wa la tufda. Po nyang ka hana lé, maka ureuëng laén hana memang bersangkut, itu dasar muktamad. Tetapi nyang menyangkut dengan fitrah, nyang menyangkut dengan zakeuet, itu laén bab jih. Bék terpaham nyang bahwa dengan alasan la tuqda wa la tufda, bék tapike seumayang hana wajéb qada. Wajéb qada seumayang meunyoe mantong droe geuh, nyan muttafaq. "Man nama au nasiya salata falyaqdiha idza dzakaraha." Nyan keu droe geuh. Tetapi apabila gobnyan ka meuninggai, "Man mata wa alaihi salatul la tuqda," jih buet gob nangko. Laén taqdi, laén tuqda nangko. Ureuëng nyang teungeut atau memang atau lalée, falyaqdiha. Yaqdi. Hideh la tuqda nangko. Jadi nyang jeuet huköm jih bék na alasan la tuqda, hana wajéb qada seumayang nangko. Hana wajéb qada seumayang bak gob. Bak droe geuh, pat ngon hadis jih nangko. Jadi paham nyang menyatakan hana wajéb qada seumayang teuh tinggai pakri, bék ngieng keu hadis jih, jih hadis jih huköm laén nangko. Jih keu gob, toh tulisan tuqda taqdi. Cuma meunyoe kitab na baréh, meunyoe hana baréh, soe tulisan nangko. Berhubung beubaréh, tapisah bék cok makna ureuëng gaho nangko. Hideh tuqda, hinoe taqdi. Nyang droe buet kan qada, yaqdi phon nangko. Qudiya yuqda nangko hideh. Ya, meunurot nangko. Man pakon hideh keu gob, karena memang urusan gob. Kemudian tapeugét ureuëng keudua pakri, tapeugét qada lagée neupeugét lé Subki, neupeugét itu ka laén pih na bak nangko. Nyang droe buet pakri, man mata la tuqda. Makna pakri, sidroe ureuëng nyang lheueh meuninggai hana seumayang, na mutang waréh geuh? Hana. Sidroe ureuëng watée tinggai puasa, na mutang waréh? Mutang. Peue makna mutang? Hanjeuet geucok uet pusaka meunyoe gohlom geubayeue fidyah puasa. Hanjeuet geucok pusaka meunyoe gohlom geubayeue kira-kira jih zakeuet fitrah nangko. Tetapi teutroh bak seumayang sidroe ureuëng tinggai, geuweuek laju pusaka pakri, khilaf. Tuqda hana, tufda hana. Hana geubayeue lé pakri, keuneuk weuek laju pakri. Hana padum na that keunong larangan. Hideh pakri, karena menunjukkan bak peninggalan ureuëng tinggai puasa, tinggai meuikat utang mantong. Bak ureuëng tinggai seumayang, hana meuikat utang. Ateueh pendapat nyang la tuqda nangko. Ateueh dasar nyang na meuikat, ranoe rot keuh kira-kira neutamong lé ureuëng ulama-ulama nyang menyatakan jeuet boh kafarah nangko. Bahkan meunyoe dalam mazhab laén leubeh kuat dengan wasiat. Meunyoe ka wasiat, ka wajéb peubuet sama dengan ka meuikat dengan ra'sul mal. Ya, meunan sang nangko.